Nyob zoo nawb, nyob rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv sawv daws nyob rau saum huab saum cua saum no. Hnub no ces dab laug nkawd ho muab niag npua coj los ua neeb khoom tus me tub no, ces kom kuv txiv yawg tuaj ua neeb kho no ces peb tseem tuaj pem no, ces hnub no ho tsis tau pais hauj lwm thiab. Hnub no ces yog kuv niam tais thiab dab laug nkawd lub tsev thiab nyab lawm. Nram peb nyob nrad los rau pem no ces ib nyuag qhov xwb, los tshwm pem kev loj no xwb. Kev loj ces nyob kiag ntawm no ces lawv nyob pem no, ces peb nyob rau ib qho nyuag nrad. Ces hnub no ces ua neeb kho no, ua neeb kho rau ib ob hnub no nkawd ho yuav pais nram niam tais lawm thiab pais saib niam tais lawm no ces hnub no ua neeb kho rau, ho maj npaj tau thiab ces hnub no muab kho, ho puv hli lawm ces ua neeb kho. Pab mem yaus no ces saib neem. Nej ua tsi? Saib neem no yog. Tus niag hnav ob tsho dawb dawb no yog tus pem no, tus me tub sab pem ces yog kuv tus niam laus. Ho ob tug ntawm no ces yog tus tub thiab tus nram no hnav ob tsho xiav no ces yog niam hlob nkawd tug. Ho kuv niag ces yog niag tuav rawv niag tooj quaj taug tshaj plaws no. Tooj, quaj taug yog niag puab thawj na, niag no na kuv niag na. Tsis muaj neeg thiab os, ob peb leeg thiab ces kuv dab laug nkawd ho los nyob rau ib nyuag qhov no thiab. Thaum ub peb ho los nyob rau ib nyuag qhov no ces cov kwv tij los nyob deb deb thiab niam tais lawv los nyob deb deb tag ces tsis muaj neeg tuaj, cov nyob hauv zos no los yog ib co txheeb ze thiab tiam sis hu los tsis muaj neeg tuaj thiab. Ho cov sab pem no los yog nplog tag li xwb. Ces ob peb leeg xwb tsis muaj neeg coob li os. Hnub no ces kom txiv tuaj ua neeb kho no, tseem tab tom ua neeb kho vas npua no. Ces sab hauv no ces zoo no. Peb nyob no ces nrhiav txiv neeb thiab niam neeb tej ces nyuaj nyuaj li. Txiv nyob ces txiv los txog ntua ces kom txiv ua kiag xwb. Koj tseem sim rov qab puag ni koj muaj poob na. Koj pais nqa, ua pob ua qoob no yuav ua cas no ne. Ua qoob no, ua dej. Tej ua qhua dej, nws ua nkaus tej lub niag dej ces thaum nws qhuav los mus ces dub nciab koj. Cov no nws tsis ua hlwv, ua liab liab tuaj ces nws nce dub ces ua no. Nws twb qhuav twb zoo koj, muab cas twb zoo ne. Cas ncauj. Nws tseem hluas hluas ces nws tseem tsis tau paub ces tsis tau paub caiv. Hlub hlub me nyuam. Mas tuaj ne. Tij os, tij, tij, twb rau hauv. Tshem kiag ob tug koj rau tus lub sab tod mas. Lub ko ces twb yuav ncu. Mus tos nyab ho. Koj pab nqa phaj tsum tuaj tab nkaus kuv yuav txhoov li os kuv yuav ncu. Tau nkeeg mus nqa taws ntawd es tseem muab cov loj loj coj tsau rau thaum nws puas ciaj mas. Nqa cov me koj ces mus qhov cub ntawm koj ciaj, rau cov me me nws ciaj. Koj mus nqa dej nab coj los cov ntawd rau hauv qab, koj rau taws hauv qab nws ciaj. Cov nej los tas na. Koj tus niam eb ne? Pom nej niam eb mus twg? Niam eb mus leej twg na? Cas kuv yuav mus sab no mus nqa phab tsuas los rau kuv yuav txhoov o lawm. Tuav zoo, tuav zoo, tuav ces. Lub tsev taws. Lawv ua siab iab yom koj. No ces tab tom rau lauj kaub hauv zaub thiab vam nyuj thiab, ces ho yuav los hlais cov no ua ntshav thiab ua noj. Txhoov tau cov no ncu, cov no yog cov no nqaij os, txhoov ces muab ncu na. Cov koj yog yuav ua ntshav los ua siab iab, siab tawm siab iab huab. Thaij ko. Tsav li txiv neej mas saj ncaj. Sab tod tas os. Sab tod tas os. Suab ib pliag mas rov qab hu plig. Koj qaib coj los hu plig hu dab tsi ne? Pov tooj yom. Tsis tshua nco qab npe, thov niag qhov tid. Hu hu ob peb hnub mas thiaj swm. Hu twg los ces hu. Tej kuj tias tsis xis tab sis koj muab hu mus hu los nkaus ub cas phim no thiab lauj. Ib yam maum tooj, lawv muab hu maiv tooj no peb muab hu maum tooj no. Muab hu pov no, tsis hu tooj hu pov. Yom, twb muaj lub pov ntej ces muab hu pov no. Hu pov no ces tau. Ob peb lub npe. Tus npe thawj xwb ces ib oo yom. Tab sis mas ntshe nws tsis tshua nyiam. Muaj mob tis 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 los txog lub niag no ces ho nyob pem nyiam. Nyiam tsis muaj mob ces kav liam. Ho xav cov niag npe zoo, cov niag npe zoo tus twg tus nyiam li. Xav cov niag dab tuag rau thiaj tsis muaj neeg nyiam. Tsis muaj ko los koj muab hlais kom tej daim nyias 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 me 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 ces hlais nyias nyias, ib co mas lawv muab tsuav mob no. Tsis muaj nqaij, tsis muaj nqaij tsuav koj. Nkaus lug laj laj tsuav koj tsuav nkaus nws ya ya li tas ne koj. Kuv li kuv ua kuv laj tsuav li kuv hlais tsuag hlais tsuag thiab rau kuv hlais nyias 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 ces ua. Cas koj tsis rau kawg na. Tsis kam, tsis kam ua tais tub no. Hau kom tus tom ntej no yog tub. Hais nws los? Tus tub. Foom foom no, sawv daws foom foom no. Kuv thiaj tias kom haus txhob haus, haus ob pas haus tsis tsawg tsawg, thiaj li tub ib yam li kuv. Luaj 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 ces tsam dhau ne, dhau ntshai ntshai, txhob haus luaj, haus txog nrab xwb. Tsis muaj neeg tuaj ces me no ces noj. Thiab yog neeg tsawg tsawg es yus ua ntau yam no, thiab yog yus neeg tsawg ua noj kuj tsis ua ntau, me me, yog neeg coob coob mas thiaj npaj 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 rau tsis tau noj. Tsis saib no, nyiaj tas os. Tsis muaj. Faij rau. Tsis muaj qis es ne. Mas kom ib mus nqa. No ces los saib plig hu plig tag. Los saib saib. Qaib mas nej tias ua neeb no, cas yus tsev luag tsev yus mus hu luag tuaj ua neeb hu plig yog tias tus no tsis, tus sab nraum no tsis tuaj saum no thiab ces yam tsa tsis laib. Ces yuav tau thaub ib ces ua neeb, yog ua neeb mas hu plig ces ces Nyob tsis muaj chaw. Txawm yuav mas ua mas tau puas tsis tau li ntag. Twb tias ntxuav tes mas li kub ntxuav qaib li. Tsis ntxuav tes. Los coj los tsis koj lub ris nyias no na. Twb cua hlob as. Kuv yog xov tooj npem koj txhob muab saib na. Ib chim noog koj tsis pom ces xuas qws koj na. Tsuag tsuag los. Tsheb nws tub ko tooj no, kuv tsheb nws lav mob, tsheb nws lav ntsaj, tsheb nws xub dub xub doog, tsheb kev xiam niam txiv xiam txiv, tsheb kev xiam tshaj teb xiam chaw, tsheb chaw qhov lav tub qhov zis, tsheb nws lav mob lav ntsaj, Nej twb hlais nej cov plab. Ntshav os los laib mas. Ntshav os lawv cov plab qaib na. Cov ntshav npua rau cov no. Tim thawj los ntsaj kuv tim tsa os, Kuv txhawb no, kuv txhawb nws rooj nqaij rooj nog, kuv tub Pov Tooj no mas kom los nyob rau rooj nqaij rooj nog. Txhawb nws los nrog niam nrog txiv na, nrog kwv nrog tij nrog kwv nrog yau, txhawb los tau txaj tau ntsha, hnub no los xav kom nce tshoob koob mus tshoob kais no. Kuv tub Pov Tooj no yuav los ua tub ib qhov khwv, yuav los nyob los ntxhub txom los ntxhi, raws laj fab tsis nraus los tshav mob mus toob fab tsis nraus los tshav txaus nraus hnub no lawm tod mas nyob khov kho los caij tsheb los zaum khov kho los caij tsuas no lauj. Ib lub phaj los rau nyab tuav no. Tsis tuav na. Tso kiag koj los mas. Yog niam yog txiv ces txoj. Hnub no, hnub no, hnub no, kuv xav nws thiaj tus me ntsuj huab los puab rau, nws thiaj tus me ntsuj huab los puab tsev os. Rau los nrog niam nrog txiv nrog kwv nrog tij los rau saum rooj nqaij rooj nog. Yuav los nyob ib txhiab kav ib txhis los nyob os, qas thiab kom tsis muaj txiab qas puas tsis muaj nkeeg. Pais saum tod los thiab kib koj pais, tsis tshua pais nyob ua no tau nrog tub nrog es tub nrog es Pov Tooj nyob tod. Thiab khi maj maj koj yam li koj nyob nram tsev lawm, ua tsis khi los. Hnub no na, kuv yog txiv neeb txiv yaig, kuv muab me tub Pov Tooj los rau koj ua niam. Koj yuav los ua lub pov tooj thaiv, ua lub pov los tooj, hnub no kom tus tub nyob los thiab tus txiv nyob los nthi. Hnub no lawm tod mas kom cai laj fab los tsis nco los tshav toj, mus toob fab tsis nco los tshav tau. Mus laj fab nyob tsum tiav, mus toob fab nyob tsum plaws, mus laj fab mas nyob los ntxhub, mus toob fab nyob los ntxhi. Hnub no lawm tod mas kom thaj neeb tsis tau nrhiav, pob tsuas tsis tau tso, mus tooj no yog yuav los ua cuag lub ntais txauj yim lub ntais los nyob ib txhiab kav ib txhis lawm lauj. Rab xais tseem mus yais luag. Pov no mas yom. No tus koj phob kiag koj no. Rab xais, sab tom koj. Tso, hnub twg tau lab ces mam no. Me tub hais lus koj. Xyov me tas ib ngus yuav dej. Los nyob ua txwj zaum ua laus tas los mas. Ua li teb mus ua laib li os koj niam no. Tshem nws sab los tes koj ua koj kho, koj khi nws sab los mus tas. Khi coj seb saj, khi coj ob sab tes yom. Los khi koj na. Tsuas thiaj li tsis kam koj li na. Thiaj li laib nrog me tub lawm na. Tsev tub qaug. Tsaus ntuj nyob tsev no, no ces yuav los pe neeb, tsaug neeb. Hnub no Nrab Xais npaj ua ib tag koj niam tuaj ua tus tub saib neeb twb sawv peb cov me tub me nyuam yog Npaj tau ces muab ib tug me ntxuag ib tag me Tau haus pem xij lawm. Tau quaj lawm haus. Koj txiv ua lawm ces tsuas muaj kom zoo, muaj kaj muaj zoo, kom tus me nyuam mas hlob tis nco mus xwb. Li ntawd thiab yom, ces kuj vam tag nrho hnub no kwv cov tij yom, los yog cov yij yawm dab, cov npawg cov phooj cov ywg, hnub no dab xais kuj npaj ua ib thaj neeb kho tus me tub, kuj ua sawv daws ib lo lus tsaug. Hnub no sawv daws tuaj tuaj pab qav pab num, tuaj li qav li num thiab tsheej thaj neeb es ua sawv daws lub yim na. Lwm hnub twg tsis muaj los tsis yog muaj hu tsis txog xwb los txhob tu siab, yog hu txog tej zaum yuav tuaj pab, raws li hnub no sawv daws tuaj pab thiab no ne. Tas los tam no mas. Tau nyob nram no. Mam dau. Yus tsis hais tsis muaj neeg hais ne. Yog thiab tsis muaj yus. Ib co noj sab nraum no. Muaj peb txog tab sis ntshe dab xais tshem twg nyob nram tus qaib puag nrad los muab tshem lawm. Tub yuav khi los. Khwv tiag tiag noj mov saum txaj. Xab mais li no. Ces eb mas mus nrhiav tuaj, mus nrhiav tuaj. Xab mais no ces noj mov saum txaj xwb. Kav liam ces muab, koj yuav ub yuav no tuaj. Noj mov tag lawm sawv tag khiav tag li. Nyab lawv muab yus ntau ces hnub ces yus muab rau lawv ntau no xwb. Yus tshuav lawv nqi ntau no xwb. Fan xeb, khub npau xeb na. Yus phuam nti. Nej tsis sim muab peb tug tub noj qhob noom thiab na ai. Tsis sim txawj txawj noj qhob noom na. Noj qhob noom noj tes ke. Tuav yus haus eb os, haus kom meej os. Tsis yog khi tus me, khi tus loj.